Dasar permulaan seseorang itu terjatuh dalam maksiat dan terjatuh dalam kelalaian, artinya lupa berbuat ibadat, wa syahwat. Manusia mengikuti kesenangan jiwanya, tidak pernah melihat apa risiko di belakangnya, wa syirkin. Dan ada di antara manusia itu yang berbuat syirik. Artinya, menduakan Allah, baik secara zat, menduakan zat, perbuatan, dan sifat-sifat Allah, dan lain sebagainya. Pakon terjadi dosa besar, pakon terjadi maksiat, pakon terjadi kelalaian. Ureuëng hana geureumpang ibadat. Ureuëng sibuk ngon geuhareukat bak geupeutrôt heuteunang. Dan ureuëng na nyang ladôm seubahagian menduakan Tuhan, melakukan pesugihan dan lain sebagainya, pemujaan. Dijawab, "Huwa ridha anin nafsu." Semua itu terjadi karena manusia itu ridha dengan bisikan nafsunya. Pakon rhot dalam buet maksiat? Karena roh peuseutôt, talo até meunang nafsu. Pakon itanyoe ridha teulewat seumahyang hana taseumbahyang, tanonton jeuem berjalan, tangieng lé jeuem. Ka poh 3 leuhô gohlom. Tateupeue jeuem nyan ka poh 3. Watée taneuk beudôh ka trok ngon laén, ho keuneuk jak keuneuk seumayang, ka duek lé siat na peue peugah. Peue jih na seumayang hana seumayang, dia hana boleh teupeue ka taduek lom. Na taduek na 15 minit, na mi teungoh jeuem katanya, hai ka teungoh peue dah kuat seumayang lé. Ha, bukan jak lé lôn pinah ho keuneuk jak, nyoe keuneuk jak lom. Pas taneuk beudôh ka ihôi lé ureueng laén lom. Ataupun tanyoe hana tangieng-ngieng, takalon lé geutanyoe, takalon jeuem nyan berputar. Tathèe lé geutanyoe luho ka trok dan karab abéh. Dudoe ka itamong asa, luho gohlom asa karab abéh. Dudoe ka itamong meugrib, dua boh watée seumayang itamong dan taduek bak sot. Adakah geutanyoe hana tathèe? Tathèe. Ridha dirimu dengan ajakan nafsumu. Hana teungku ureueng nyang hana sadar, geusadar. Tetapi pakon roh geulakukan? Kenapa dia itu terjebak dengan dosa, terjebak dengan kemaksiatan, terjebak dengan kelalaian, tidak peduli dengan perintah Tuhan? Dan dia itu melakukan syirik, dan dia itu melakukan mengikuti hawa nafsunya, syahwat, kesenangan, hura-hura, biasa-biasa udép lam donya. Ha, udép lam donya nyoe meukhém-khém tok. Demi untuk tapeucapai seunang até lé geutanyoe, hana tapike keu risiko maté lé geutanyoe dalam kelalaian. Padahai Al-Quran ka lheueh geupeuingat, "Wal asri innal insana lafi khusri." Tapi ikut hawa nafsu akan membawa keu anco tanyoe dunia dan akhirat. Kadang-kadang kan tanyoe mantong anco keu keuluwarga teukumah. Geujaweueb, itu semua terjadi ridha anin nafsu. Karena kamu itu meridai dengan permainan nafsumu. Dah contoh, adakah nyoe ata nyang geupeugah nyoe berlebihan? Han. Geumé bukti untuk kejelasan. Ala tara anna Fir'auna lamma rada an nafsi, kulla ridha afrata fi tughyan hatta balagha fi annahu qal. Sebagai bukti nyang tapeugah nyoe nyang bahwa nyata, ala ketahui olehmu, pahami olehmu, putra nyang peureulée tapahami, ala tara, adakah engkau tidak melihat? Adakah engkau tidak melihat bahwa sesungguhnya Fir'aun pada masa dulu dia itu mengakui dirinya sebagai Tuhan? Pakon Fir'aun dipeugah droe Tuhan? Nyan karena lamma rada an nafsih, karena lé Fir'aun iridha daripada nafsu, karena dorongan nafsu, karena arahan nafsu untuk meridai segala sesuatu yang dia inginkan. Akhirnya Fir'aun menghalalkan segala cara yang membangkang dengan keputusan jih, ipoh maté kekuatan jih kana. Dasar Fir'aun jih hana ipeugah droe Tuhan. Tetapi jih nyan karena na kekuatan, ha, ada orang di belakangnya, na ureuëng yang bisa dipengaruhi lé jih. Ha, dia mampu menundukkan masalah dengan kekejamannya. Akhirnya semua manusia takut kepadanya. Icok kesempatan lé Fir'aun. Sakét itan, i Fir'aun nyan meusi i di ha. Peureutôh thon Fir'aun bèk ilée tapeugah keunong malaria meupileuk dah. Jadi peugah lé ureuëng, kheun lé ureuëng di sampéng. Memang bèrèh droeneuh sakét-sakét. Ha, gét that jai ka maté ureuëng di sampéng Fir'aun, tapi Fir'aun tan panyang umu. Ha, Fir'aun 400 thon nyan hana mumang, hana sapeue, hana ék darah, hana kureueng darah, normal. Deungon na ureuëng laén peugah, hana mungken droen sehat dumnoe treb meunyoe kon droen nyoe, nyoe droen na sifeuet Tuhan sajan. Tuhan ka jeuet teuke-teuke. Nyoe teuma ka peugah, yakin punya. Jadi peugah jeumu. Ha, boh jipeugah. Peugah juga ureuëng nyoe. Ha, nyang peugah tanyoe Tuhan meumpu teuju. Ha, peugah teupeuman di kampanye. Ha, kampanye pu deklarasi ketuhanan. Kan deklarasi, ha, pemilu. Sabab hana pemilihan. Ha. Ureuëng laén kaya, ijih karena diikuti nafsu droe. Dudoe pu kejadian. Afrit fit tughyan. Jatuhlah dia dalam kesombongan yang luar biasa. Tughyan nyan hana li lumbôi. Tughyan, kesombongan yang melampaui batas. Hatta balagha, trok bak tingkat, na'udzubillah min dzalik, hatta balagha bihi, kesombongan yang ada pada Fir'aun sehingga dia berani mengatakan, "Ana rabbukumul a'la." Ketahui olehmu, wahai manusia, "Ana rabbukumul a'la." Akulah Tuhan yang tiada Tuhan yang lebih tinggi daripadaku. Ka ipeugah peuman droe Tuhan. Ih, karena kesombongan, karena mengikuti nafsu. Ha, nyang keujeuet tanyoe hanjeuet sehat, treb-treb that. Teukabu. Ha, hai tanyoe ka meunan biasa. Ha, ditanyong ureuëng ma aneuk maya, nanti boleh lahé, pih jalan ka ramé tu. Ha, nyan sombong. Ha, baru pi oh kena ujian ka pilek lagi aneuk mama ikat. Ha, nyan takheun keu gob. Ha. Karena geutanyoe hantom tarasa sakét-sakét lagée meunan. Peureulée cit beugeubri lé Allah Taala ngat na teguran. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun peufaedah hikmah Allah Taala neubri bacut sapeue keupada geutanyoe. Nyan meunan karena ikot nafsu, meunyoe nafsu nyoe hana tabendung, hana talawan, berbahaya. Fir'aun nyang ka lheueh teujadi, naudzubillah min dzalik. Meunan cit seubaliknya, wa aslu kulli ta'atin, dan tieb-tieb buet taat nyang jipeubuet lé ureuëng-ureuëng nyang taat, tieb-tieb buet nyang rhot dalam buet taat, dan ureuëng menjaga wazifah tugas udeb gobnyan dalam dunia, wa iffah, dan terjaga daripada dosa, wa musyahadah, dan selalu melihat apa saja yang telah ditetapkan oleh Allah, syuhud geutanyoe dengan janji tanyoe dengan Allah. Nyan pakon na ureuëng sadar na lam taat, gobnyan hana rhot dalam maksiat, hana nyang lalée, tapi gobnyan sabe-sabe lé gobnyan geupeuesa Allah. Adamu ridha anha, karena hana ridha dengan nafsu. Fahina idzin, maka di saat itu, la syai'a anfa' li abdin min tahdzibin nafsi. Tidak ada manfaat apapun bagi hamba, daripada perjalanan nafsunya, walihadza, walaha, dan karena ini, dengan iktibar arahan nafsu, maka nafsu itu terbagi kepada tujuh martabat. Ha, jadi, mengingat kehidupan dalam dunia nyoe berbeda menurut ureuëng, menurut keadaan, menurut kehidupan, ha, dan cara berpikir, ha, bak geuikuti arahan, ha, jiwa geuh nyoe ureuëng dalam dunia nyoe berdasarkan karakter nafsu terbagi manusia itu tujuh boh golongan. Ha. Jadi, tanyoe hana nyang leubeh bermanfaat bagi geutanyoe kecuali tadidik nafsu geutanyoe beutaat kepada Allah. Ha, tapeugah bak nafsu. Kiban cara tapeugah bak nafsu, nyang tapeugah keudroe, tatamong peugah. Jadi, beuna ileumé agama. Nyoe tameduek-duek lagée nyoe, tanyoe na, ha, perbandingan. Ha, perjalanan geutanyoe, duek geutanyoe, langkah tanyoe, harta tanyoe, kendaraan tanyoe nyang tanyoe pakai untuk taék-ék bak teumpat majlis, itu akan memberikan kekuatan, akan memberikan kekuatan kepada geutanyoe, kepada até geutanyoe, kepada iman geutanyoe, untuk tapeutalu nafsu nyang menjerumuskan geutanyoe dalam kejahatan. Nyang meunan cara lawan jih, bék tapeuseutôt jih. Tapi tapeuseutôt perjalanan geutanyoe, nafsu tanyoe ikot geutanyoe, bék tanyoe ikot jih. Geutanyoe tawoe u akhirat, jih woe u akhirat cit. Geutanyoe hana reuncana taduek dalam neuraka. Nafsu meunyo teukeudi bit, hai tem seutôt geutanyoe jih akan rhot dalam neuraka. Tetapi jih nyan teutap hana seutia. Cuma meunoe geuyue ilanya. Sekali memberi kesempatan, maka dia akan meminta kedua kali. Dan akhirnya dia terbiasa dengan permintaan. Dan ujong-ujong jih geutanyoe talu dengan permainan. Bék sampai hal nyang lagée nyan teujadi bak geutanyoe. Alamin. Wallahu a'lam. Sallallahu.